Guys, so welcome to my vlog. So our vlog for today is about cooking dad. Pero nag-change kay wala pa ti may bantay kay baby girl, kay si Manang Bibi nanglaba pa. So kadya, manguha na lang anay ako kang mop kag manilhig. Okay, see you! Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the Bag-o lang ko halin sa tindahan. So, kita nyo man bay, no? Haggard. So, amo ang dyakan nga pinamaklan. So, umpisahan ta karaha. So, ang first natun gid nga step before kita magraha is madaig kita kang atun nga kalayo. So, mara kita dya sa amun nga dirty kitchen. Makahoy lang kita, guys, kay nami magraha sa kahoy. So, ang first gid natun, ang second nga himuon natun is manggiyad kita ka sibuyas, ahos. Hugasan natun man nga hugasan. Ini lang mga laswa, hugasan natun baboy. So, mang-slice, amo gid ang mga SOP natun, no, before kita mag-start karaha. Samtang nagainit ako ka tubig para sa kape ko, naggiyad-giyad anay ako, no, kag naghugas ka tanan nga mga hurugasan. So, kita nyo man, busy ang mother nyo. So, sige lang. Tirik lang dyan, day. Tirik lang. So, giyad kita ka pechay natun. Ang pechay nila, guys, para ra sa atun nga bihon. So, unahan natun nga iraha ang bihon. Kay wara ko kamahaw. So, makaon kita ka bihon samtang garaha ka iba nga menu. Tablog natun tanan nga tarablog. Okay, hugas liwat. Timpla kita ka kape, mangape kita samtang nagaraha. So guys, mara kita kang atun nga bihon. So first step, nagpabukal ako ka mantika sa karaha. And then, nagisa kita ka ahos kag sibuyas. So, kay init ang akun nga karaha, gindungan ko lamang ka gisa ang sibuyas kag ahos ko. So, wara man na tana, guys, ti kaso. And then, kung mag-okay run, butangan natun ang atun nga pork. So, ang pork nga ra, guys, limpyo na, guys. Nahugasan ko, na-slice ko run ra. So, gisahun natun, sanggutsahun natun tana ka mayad ang pork para magwa gid ang sabor kang pork. Okay? So, nami hangin, no? Notice nyo man ra. So, amo ra tana magsanggutsa, guys. So, comment down below kung amo man kamo kara magraha sa balay nyo kang bihon. And then, mabutang kita dayon kang toyo, asin, oyster sauce, kung ano dyan nga mga condiments nga dyan kamo nga pwede sa bihon, ibutang run dayon dyan pa lang. Para karon, kung mabutangan ka bihon, hindi kita mabudlayan ka, ano, ka mix ang atun nga mga condiments. Kag tantyahun nyo lang, guys, hindi magtaman kapait. Kay okay lang ra nga maglas-ay, hindi lang magpait ang atun nga bihon. So, nabutang ko ka gamay nga water, pabukalan natun. Kay bubhay, butangan natun ang atun nga bihon. Okay? So, pahulatun natun nga magbukal. Mag-simmer ang atun nga pork, no? No. Dyan. Before ako magraha, ginhuruman ko dayon ang bihon sa may tubig, guys, para nga Mabudlaglag ko tana dayon, kag maglum-ag kana ang atun nga bihon. So, i-mix natun gamay atun nga bihon. Kon na-notice nyo guys, wara ti laswa para ang akun nga bihon. Kay urihi ko na tana ginabutang, guys, para hindi tana maglata. Kay nasayudan ako kang bihon nga lata-lata ang ana nga laswa. Kag dya pa lang, gara pa lang ako kang akun nga bihon, ginapaturuan ko run dayon akun, napug-an ko run gali kang kalamansi ang akun nga bihon para nga may sabor run dayon. So, dya kara ginbutang ko run ang akun nga bihon nga may pechay, no? Akun nga bihon. Akun nga laswa sa bihon with pechay, no? Na-notice nyo, ako gara ako kang anything nga it's either pansit, bihon, pansit lab-as, kanton, may pechay ko ginabutang. Kinamitan ako, guys, ka sabor ka pechay, no? Namitan man kamo, guys, ka pechay? Ako namitan gid ako ka pechay. Pag gusto ko sa pechay, ang bukut tam-an ka lata. Butangan ko gid tana kang gamay nga patis kay nalas-ayan ako, guys. So, sige lang, hamua ka mayad. Sige, na-mix ko gid sa mua gid ka mayad. Okay? So, kon natun nyo nga daw ano run, i-adjust ninyo ang ana nga kalayo kay syempre automatic ang atun daan nga stove, no? So, lugay-lugay lang. Then, kon mag-okay run, guys, so, pwede nyo na tana mag-alo, guys. Kag mag-umpisa run kamo kakaun. Okay, so that's all. And my bihon is ready. So, the next menu that we're going to cook is sweet and sour nga pork. So, nagbutang ako kang mantika sa karaha, ginakuan ko hay first step natun is ma-fry kita kang pork natun. So, ang pork, antes ko tana i-fry, gin-slice ko lang tana dayon into a bite size run tana, guys. Para nga i-fry ko run tana, no? Okay, so, mapainit kita dya, guys, kang mantika. Init kita ka mantika gid. As in, init-init gid, guys. Nga pagbutang pa lang karon ka pork, amo ra sound na. Okay, kita nyo gauyog ang lamisa. Ga-slice ako kara, guys, ka pork. Ga-slice ako ka pork. Okay. So, atun gid natun nga mag-init ang mantika. Samtang gaamo kara, pwede kamo kaobra kang iba nyo nga mga urubrahun, like, ma-slice anay kamo dyan kang pork, or makiyad-kiyad anay kamo dyan kang sibuyas, ahos. Then, ano, amo ra, kita nyo, ano kita na ang mantika na, ang pork ko. Dasig lang tana, guys, mara ang baboy. Basta nami lang ang kalayo, kag ang init gid kamayad ang mantika nyo. So, kung na-notice nyo, guys, ang akun nga kape, kapug-kapug na, guys. Pero wara ko pa naubos kay busy ako. Tatlo ka menu raon ko, bay. As until nga mag-golden brown tana, should run kara okay run. Galwan ta tana. Maingud ako kara, guys, nga colander. Colander, guys. Pwede nyo dyan karian mabutang anything nga ginapaturo nyo. So, paturo ta na mantika, guys, kang baboy. Dasig lang nga maprito. Basta bite size run ang inyo nga pork, na-slice run tana. Okay. Kita nyo, guys, ang ginatungtungan dya ka cellphone nakun, samtang naga-record ako is ang ano lang, tubo lang dya, guys. Tubo kang amun nga gripo. Dyan ko lang gintungtong para malimunun. So, mamat-amat lang kita kabakal ka gamit pang-vlog kay total 24 subscribers run kita. Okay, linapot na nakun wakal. So, kita nyo ang ginaprito ko. So, latun natun nga mag-golden brown. Same process gihapon na, guys. Basta pa, ano, sweet and sour. Ginaprito gid ra ang pork antes timplahan kang ana nga sauce. Makita ko kaninyo karon kung paano magtimpla ka sauce na. Ginubos ko lamang ang kabutang baboy. Gamay lang man ang baboy dyan. I mean, ang pork nga pang sweet and sour. Busy si Lola Dear namun, no? Gapamulad dya, guys, kang ana nga comforter. Gusto na painitan. Tapos si Ayla nagasipal nga sa binit-binit. Amo dya, guys, ang amon ginaobra kung Sabado, kung Domingo. Pero usually, kung Domingo, dya kami sa balay, sa magra ako. Amo ra, tapos dalum. O, samtang, no, gisugno natun atun nga kalayo para nga magbaskug ang ana nga fire. Batian nyo ra, guys, si Ayla, guys, kay kahud, no. Nag-edit ako ka video, sige tana kawakal-wakal dyan, ay, ma-engine. Pero sige lang. Just repeat the process. Samtang nagaprito ako, guys, nag-prepare na ako kang akun nga ingredients for menu, for sweet and sour. So, ang ingredients ta dyan karian is pineapple tidbits, bell pepper, cornstarch, sugar, and gamay nga vinegar. Asin, syempre, pangpaunaw, no? So, tapos ko prito, ginbuul ko ang iba nga mantika, hay tam-an karaku. So, sayod man karon nga daw puros mantika ang atun nga sweet and sour. So, almost 1 cup gid ang nabuul ko nga sobra ka mantika. Ang ginbilin ko lang gid, ang panggisa lang gid sa sibuyas, ahos. Amo lang ba. Ang cornstarch, guys, i-dilute nyo tana run ha sa water before nyo ibutang sa ginarahaan nyo. So, ang akun tana nga ratio kang akun nga cornstarch is 2 spoonful nga cornstarch, i-dilute mo tana into 1 glass of water. Amo ra akun. Wa na ko nagdugang ka water kang amo to, kang ano, guys, kang cornstarch, amo lang gid ra. Kag saktuhan lang gid ang consistency na. So, amo to, nagisa na ko kang sibuyas, ahos, butang ko ang pinirito nga pork, butangan ko ka bell pepper. Dason ang juice kang pineapple tidbits, ginbutang nakun run. Ginaurihi nakun butang mismong pineapple kay para indi madunot. Tan, amo na itsura na, bongga na. And then, amo na ang gin-dilute kong cornstarch into a cup of water. Basta nga maglapot-lapot tana, guys. Oh, ketchup pa gali. I forgot. Sara pa gali sa mga ingredients lang, guys, ang ketchup. Gamay man kinahanglan natun. And then, Del Monte vinegar. Daw darwa lang karian. Kag 4 ka kutsara nga sugar. Ginamat-amat ko lang ra, guys, nga butang ang sugar. Kay, syempre, before kita magdugang, syempre, tilawan natun anay, no? Kay kung magtam-an ra karon ka tam-is, so, daw puro sweet lang, wa karon ti sour. So, kung mag-okay na sabor na, tuko ibutang karian ang pineapple, kung hapit na lang ang gid magraha. And then, charan! I'm done cooking with sweet and sour nga pork. So, that's it, guys. So, next natun giraan is ang binagoongang baboy. So, same karaha, pero ginhugasan lang. Gisa kita kang sibuyas, ahos, butang natun ang baboy. So, fresh to, guys, nga baboy nga wara ko gin-pito. Basta, wara tana gid. Gisa ko lang tana, and then, tapos kang gisa, nag-prepare na ko kang akun nga mga ingredients like bagoong, or ginamos, kag ang tarong. Okay? So, daw ga-adobo lang man ikaw kara, guys. Pero, may pero, butangan lang natun tana kang bagoong kag tarong. So, samtang nagagisa ako kang akun nga baboy, ay nagapalum-ok, nag-i-add anay ako kang akun nga tarong. Mag-okay run, guys, ang inyo nga ginisa, butang ninyo ang inyo nga ginamos para nga maraha gid kamayad kag mabul-an lang ang dapog na. Okay, sangka tips, guys. The more nga baho ang ginamos nga panaraha, mas namit. Malatu nyo man na nga raha ang ginamos kon wara tana ti amoy ginamos ang ginaraha nyo. Bukut amoy ginamos, pero kon matirawan nyo, syempre, sabor na ginamos, pero wara tana gapangamoy nga ginamos. Okay. Amo rian. So, nagbutang ako ridya, guys, kang kalamay para mas flavorful. And then, after that, kon mag-okay ang ginisa natun nga ginamos kag baboy, butang natun ang tarong. I-mix natun na. Basta takpan lang anay. Takpan ta lang anay. Butangan gali ka water pa. Sorry naman. And then, undungan ta, maligsara man dyan amo. Okay, guys, so natakpan ko run tana, latun lamang natun tana nga mag-okay ang tarong na. Kay actually, raha man ang pork natun ang ginamos. Ang darwa ka nga mag-asawa nagasundan na eh. Okay, so latun natun lang ha, magraha. So guys, charan, raha run natun nga binagoongan nga pork with tarong. Kaon na, no? Kaon na, madam.